a chroeso eto i wasanaeth ar channel YouTube Tabernacl Llwynhendi. A heddiw mae'n gwasanaeth ni ar fai y degfed a chroeso i chi ac ni'n gweddio eto bydd ein gwasanaeth yn dod â gogoniant i'r arglwydd a bendith a bydd i ni. Mae'n galwad i addoli heddiw yn dod o Salm 103. Fe wnaid bendithia'r arglwydd, a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fe wnaid bendithia'r arglwydd, a phaid ag anghofio'i holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd, ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Mae'n darlleniad ni heddiw yn dod o'r Hen Testament, o lyfr Genesis, ac o bennod 24. Yr oedd Abraham yn hen ac oedrannus, ac yr oedd yr arglwydd wedi ei fendithio ef ym mhob dim. Yna dywedodd Abraham wrth y gwas hynaf yn ei dŷ, yr un oedd yn gofalu am ei holl eiddo, gosod dy law dan fy nglin, a phara fi ti dyngu i'r arglwydd, dyw'r nefoedd a'r ddeiar, na chymeri wraig i mab o ferched y Cananeaid yr wyf yn byw yn ei plith, ond yr ei i'm gwlad ac at fy nhylwyth i gymryd gwraig i mab Isac. Dywedodd y gwas wrtho, efalle na fydd y wraig am ddod ar fy ôl i'r wlad hon, a fydd rhaid i mi fynd ath fab yn ôl i'r wlad y deithost allan ohoni. Dywedodd Abraham wrtho, gofala na dei am mab yn ôl yno. Yr arglwydd dyw'r nefoedd, yr un am cymerodd o di fy nhad ac o wlad fy ngeni, ac y lefarodd a thyngu wrthyf a dweud, rhof y wlad hon i ddisgynyddion, bydd ef yn anfon ei angel o'th flaen, ac fe gymeri wraig i mab oddi yno. Os na fydd y wraig am ddod ar dy ôl, yna byddi'n rhydd oddi wrth y llw hwn, ond paid am mynd am mab yn ôl yno. Felly gosododd y gwas ei law dan glin ei feistr Abraham, a thyngu iddo am y mater hwn. Yna cymerodd y gwas 10 o gamelod ei feistr, a mynd ymaith a holl anrhegion ei feistr dan ei ofal, ac aeth i Aram Naharaim i ddinas Nachor. Parodd i'r camelod orwedd y tu allan i'r ddinas wrth y pydew dŵr gyda'r hwyr, sef yr amser y byddai'r merched yn dod i godi dŵr. A dywedodd, o arglwydd, Duw fy meistr Abraham, rho lwyddiant i mi heddiw, a gwna garedigrwydd am meistr Abraham. Dyma fi'n sefyll wrth y ffynnon ddŵr, a merched y ddinas yn dod i godi dŵr. Y ferch a dywedaf wrthi, gostwng dy stên mwyn i mi gael yfed, a hithau'n ateb, if, ac mi roddiod i'th gamelod hefyd, bydded mai honno fydd yr un a ddarperais i'th was Isac. Wrth hyn y caf wybod i ti wneud caredigrwydd am meistr. Cyn iddo orffen siarad, dyma Rebeca, annwyd i Bethuel fab Milca, gwraig Nachor, brawd Abraham, yn dod allan a'i stên ar ei hysgwydd. Roedd yn ferch hardd odiaeth, yn wirif, heb orwedd gyda gŵr. Aeth i lawr at y ffynnon, llanwodd ei stên, a daeth i fyny. Rhedodd y gwas i'w chyfarfod a dweud, gad i mi yfed ychydig ddŵr o'th stên. Dywedodd hithau, if farglwydd, a brysio i ostwng ei stên ar ei llaw a rhoi diod iddo. Pan orffennodd roi diod iddo, dywedodd hi, codaf ddŵr i'th gamelod hefyd, nes iddynt gael digon. Pan orffennodd y camelod yfed, cymerodd y gŵr fodrwy aur yn pwyso hanner sicl a 2 freichlled yn pwyso 10 sicl
o air i'w garddyrnau ac meddai, dywed wrthyf, merch pwy o'i ti. A oes lle i ni aros noson yn hyd y dad. Dywedodd hithau wrtho, merch Bethuel fab Milca a Nachor. Ac ychwanegodd y mae gennym ddigon o wellt a phorthiant a lle i letia. Ymgrymodd y gŵr i addoli'r arglwydd a dweud, bendigedig fyddo'r arglwydd, Duw fy meistr Abraham, am nad ataliodd ei garedigrwydd a'i ffyddlondeb oddi wrth y meistr. Arweiniodd yr arglwydd fi ar fy nhaith i di brodyr fy meistr. Pan ddaeth y gŵr at y tŷ, gollyngodd Laban y cymelod ac estyn gwellt a phorthiant iddynt, a rhoi dŵr i'r gŵr a'r dynion oedd gydag ef i olchi ei traed. Pan osodwyd bwyd o'i flaen, dywedodd y gŵr, nid wyf am fwyta nes i mi ddweud fy neges. Ac meddai Laban, treitha. Dywedodd, gwas Abraham o'i fi, a mae'r arglwydd wedi bendithio fy meistr yn helaeth, ac y mae yntau wedi llwyddo. Y mae wedi rhoi iddo ddefaid ac ychen, arian ac air, gweision a morynion, camelod ac asynod. Ac y mae Sara, gwraig fy meistr, wedi geni mab iddo yn ei henaint. Ac y mae fy meistr wedi rhoi ei holl eiddo i hwnnw. Parodd fy meistr i mi fynd ar fy llw, a dywedodd, paid â chymryd gwraig i mab o blith merched y Cananeaid yr wyf yn byw yn ei gwlad, ond dos i di fy nhad ac at fy nhylwyth, i gymryd gwraig i mab. Yna tebodd Laban a Bethuel a dweud, oddi wrth yr arglwydd y daeth hyn. Ni allwn ni ddweud dim wrthyt na drwg na da. Dyma Rebeca o'th flaen, cymer hi a dos. A bydded yn wraig i fab dy feistr, fel y dywedodd yr arglwydd. Ac meddai ei brawd a'i mam, gad i'r ferch aros gyda ni am o leiaf 10 diwrnod, wedi hynny cael fynd. Ond dywedodd ef wrthynt, peidiwch am rhwystro, gan i'r arglwydd lwyddo fy nhaith, gadewch i mi fynd at fy meistr. Yna dywedasant, galwn ar y ferch a gofynnwn iddi hi. A galwasant ar Rebeca a dweud wrthi, a eidi gyda'r gŵr hwn. A tebodd hithau, af. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd eto am ei air sanctaidd. Cyn ni'n gweddio i fendith ar y gair i ni heddiw. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, Duw y Duwiau ac arglwydd yr arglwyddi. Diolch eto am gael dod ger dy bron dy orsedd yn y nef mewn gweddi. Cyn ni'n dod arglwydd eto i ddaddoli di. I ganu mawl i ti o arglwydd, bod ni'n gallu canu gyda'n gilydd, ond ni'n rhoi clod a gogoniant i ti. Bendigedig fyddod enw di, o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. O arglwydd i ni'n plygu ac yn falch o blygu ger dy fron di a chydnabod mae ti sydd Dduw. Yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Y Duw tragwyddo, heb ddechrau na diwedd iddo. Ac o arglwydd i ni'n cydnabod mae ti yw ein crewr, mae ti yw ein cynhaliwr. Ac i ni'n falch o gydnabod hynny eto, ac i ni wedi derbyn o'th drigaredd, ac o'th roddion, ac o'th fendithion tymhorol dros yr wythnos sydd wedi mynd heibio eto. I ni'n diolch arglwydd. Mawr, mawr yw dy ffyddlondeb di. Ac o arglwydd i ni yn falch o restru dy ddaioni yn ein cynnal ein bywyd ni arglwydd, cynnal ein hanadl ni. Yn rhoi gymaint o roddion a phleser mewn bywyd i ni ar y ddeiar yma o arglwydd. O arglwydd, i ni'n diolch am ein doniau, i ni'n diolch am ein gilydd mewn cymdeithas, i ni'n diolch i ti eto am y gwasanaeth iechyd sydd gyda ni yn ein gwlad ni. I ni'n diolch o arglwydd am nad oes rhyfel yn ein gwlad ar hyn o bryd.
Diolch am bob rhyddid i ddaddoli a thwasanaethu a chyhoeddi'r Efengyl. Eto ni'n gweddio bydd hynny'n para. Diolch am y tymhorau Arglwydd. Diolch am weld y blodau'n dod a tyfiant yn dod nawr yn y Gwanwyn a'r tywydd wedi bod yn braf. Ni'n diolch Arglwydd. Ac ni'n cydnabod dy fod ti'n dduw ffyddlon. Duw ffyddlon eriod y cefais dy fod. O, ni'n diolch i ti. A diolch o Arglwydd dy fod ti yn dduw trigarog a graslon a thirion. Diolch dy fod ti'n araf i ddig ac yn fawr o drigaredd. Diolch Arglwydd na dwi ti ddim yn delio â ni nawr yn ôl ein pechodau. Ti mor garedig tuag ato ni Arglwydd. O, ni'n diolch. A diolch yn fwy i ni nawr am yr Efengyl, am yr Arglwydd Iesu. Diolch dy fod ti'n dduw y cyfamod, bod ti'n fodlon o Arglwydd, wneud cyfamod gyda dyn yn yr Arglwydd Iesu Grist, i fod yn dduw i ni a'n unen bobl i ti mewn cyfamod o gariad, trwy ras, sydd yn para am byth ac am byth. Ac o Arglwydd i ni'n diolch am y cynllun oedd gen i ti, i anfon dy fab i'r byd. Diolch am y paratoi trwy'r Hen Testament, yr addewidion, y cysgodion, ac o Arglwydd yng nghyflawnder yr amser ei fod e wedi dod i'n byd. Wedi gwisgo cnawd fel ein cnawd ni. Wedi dod o Arglwydd i roi ei hunan yn aberth ar Galfaria, ar y groes, dros bechod ei bobl, dros bechadur bios farw, dros bechadur ar y pren y dioddefais toelion llymion nes i dorfod crymu pen. I ni'n rhyfeddu Arglwydd a ni eto yn bechaduriaid i Grist farw trosom ni. Cyn ni diolch ei fod e wedi atgyfodi i'n cyfiawnhau ni. Ni'n diolch ei fod e wedi esgyn i'r nef, wedi mynd nôl i'w gartref at y tad, i baratoi lle ar ein cyfer ni ac i bledio ar ein rhan ni, yn cynrychioli ni. Diolch bod ni'n cynrychioli ni ar y groes trwy ddioddau a nawr iddo ein cynrychioli ni yn y nef trwy ymbil ar ein rhan ac eiriol drosom ni. Ac anfon yr ysbryd glân, i'n bywhau ni, i'n cynnal, a'n cadw ni, a'n harwain ni, a'n selio ni. O, diolch. A diolch y bydd e'n dod nôl eto cyn hir yn yr ail ddyfodiad. Fel brenin pryd hynny, brenin brenhinoedd, a barnwr y byw a'r meirw, ac i sefydlu ei deyrnas dragwyddol fendigedig yn oes oesoedd. O, Arglwydd, i ni'n diolch am yr Efengyl. Diolch Arglwydd am dy gynllun i gael pobl i Iesu Grist, i gael teyrnas i Iesu Grist y fab. Pobl o bob rhan o'r byd i gyd, pobl syrthiedig yn ei natur, ond pobl fydde'n cael ei rhoi iddo fe, i gredu ynddo fe, i ddod ato fe, cael ei priodi iddo fe, a'i cadw ganddo fe. O, Arglwydd i ni'n diolch. Diolch dy fod ti'n dduw cadarn. Diolch dy fod ti'n dduw geirwyr. Diolch bod yr Arglwydd Iesu yn geidwad bendigedig i'w bobl. Diolch amdano fel ein craig. Diolch amdano fel ein cysgod. Diolch amdano fel sylfaen ein gobaith ni. Fel y maen bywiol i ni gallu adeiladu ein gobaith a'n bywyd arno. O, Arglwydd, i ni'n gweddio heddiw i ti'n cynnal a'n bendithio ni nawr trwy dy air. Ac o Arglwydd, i ni'n cofio mewn gilydd yn Eglwys y Tabernacl, ac eglwysi eraill wrth gwrs. I ni'n gweddio i ti gadw'n golwg ar yr Arglwydd Iesu. Diolch nad oes angen i ni ofni, na phryderi o Arglwydd, ond llawenhau yn yr Arglwydd a bwrw'n baich arno ef. Ceisio'n gyntaf deyrnas ddiw a'i gyfiawnder, gan wybod y daw popeth angen rheidiol i ni yn ei dro ac yn dy ffordd di fel wyt ti'n gweld yn dda. Ac o Arglwydd, ni'n cofio yn frodyr a chwiorydd mewn gwledydd lle mae erledigaeth, lle mae anawsterau mawr oherwydd y feirws, oherwydd y locustiaid, bendithia y Cristnogion o Arglwydd sydd mewn angen, sydd mewn clodi mawr iawn, a'i bywyd mewn perygl, a diolch am y rhai sy'n ein cynrychioli ni i'w helpu nhw.
Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros y rhai sy'n wynebu arledigaeth, yn colli anwyliaid, eglwysi yn colli yr arweinydd, y gweinidog o arglwydd, nertha nhw, cynnal nhw arglwydd eto. Rhai sy'n galaru a cael eu bwrw i golled yn y ffordd yma. Go arglwydd i ni'n gweddio eto deled y deyrnas, a gwneler dewyllus ar y ddeiar megis yn y nef. I ni'n cyflwyno eto i ti arglwydd Llywodraeth Cymru a Phrydain, ro iddyn nhw ddoethineb a gras, i blygu, i rygeisio di, ac i liwio gyda mesur o ddoethineb o arglwydd a chyfiawnder. Ac o arglwydd derbyn ni yn awr ger dy fron di. Maddau ni ein dyledion o arglwydd, glanhau ni eto yn ein cydwybod trwy rinwedd gwaed Iesu Grist. Y ffynnon sydd wedi hagor i glanhau ni o bob pechod ac anghyfiawnder. O diolch. Ac o arglwydd aros gyda ni ac arwain ni felly, a derbyn y clod, y mawl, y doethineb, y fendith. Nawr ac yn oes oesoedd. Amen. Wel, mae'n testun ni heddiw yn dod o'r Testament Newydd ac o Efengyl Mathew. Pennod 28, adnod 19 a 20. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwy yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, a dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi. Ac yn awr, yr wy fi gyda chwi yn wastad, hyd ddiwedd amser. Wel, i ni yn y cyfnod yna o'r flwyddyn, rhwng atgyfodiad ac esgyniad yr Arglwydd Iesu. Ac mi oedd hi yn hyn gyfnod anodd i'r disgyblion. Dim ond yn gweld yr Arglwydd Iesu o bryd i'w gilydd, cyn iddo fe fynd nôl at y tad ac o'i golwg nhw am weddill eu hoes ar y ddeiar. Ac mae rhywbeth tebyg yn ein cyfnod ni, ond os gyda'r coronavirus. Di ni ddim yn cael gweld ein gilydd. Di ni'n cael gweld ein teuluoedd fel arfer, yn sicr nid wyneb yn wyneb ac a gafel yn ein gilydd. Wel, oedd hi'n gyfnod anodd. A disgwyl wedyn fydden nhw, ar ôl iddo fe fynd nôl i'r nef, bydden nhw'n disgwyl am ddyfodiad y diddanydd arall, yr ysbryd glân. Wel, un o'r troion oedd Iesu wedi ymddangos i'r disgyblion oedd ar fynydd yng Ngalilea. A dyna yr amser y roddodd yr arglwydd y Comisiwn yma, y Comisiwn Mawr mae'n cael ei alw, i'r apostolion. Ac mae'r Comisiwn yn holl bwysig i Eglwys Iesu Grist. Mae'n orchymyn gan ein harglwydd. Ac mae'n rhan ganolog felly o bwrpas Eglwys Iesu Grist yn y byd, i wneud disgyblion. Ac yn ein darlleniad ni o'r Hen Testament o lyfr Genesis, fe gawson ni hanes comisiwn arall. Abraham y tro yma yn rhoi comisiwn i'w was hynaf. I gomisiwn oedd cael gwraig i Isaac, mab Abraham, o Mesopotamia, o Nachor, i barhau llinach Abraham, wrth gwrs, yn ôl a ddewid Duw, ac yn y pen draw i ddod ar Meseia, yr Arglwydd Iesu i'r byd. Had Abraham, yr had, wrth gwrs. Ac oedd fod i fynd i alw ar ferch o deulu Abraham i ddod yn wraig briod i Isaac. Ac mae'r hanes yna yn ddarlun hyfryd o gomisiwn yr Arglwydd Iesu i'w bobl, i'w eglwys, i'w apostolion ac i ni wedyn ei weision. I alw ar bobl i ddod yn rhan o briodferch Crist. I ddod i gyfamod o gariad gyda'r Arglwydd Iesu yn yr Efengyl. Nawr mae darluniau hyfryd a gwersi pwysig i ni
yn Genesis 24. Os ydyn ni'n Gristnogion heddiw yn ddisgyblion i'r Arglwydd Iesu, wel, ni yw'r gwas wrth gwrs. Os ydyn ni'n dal, neu os ydych chi yn dal heb droi at yr Arglwydd Iesu eto, heb ddod yn ddisgybl llawn iddo fe, wel, chi yw'r ferch sydd yn cael ei galw. Yr alwad yma i ddod yn briod i'r Arglwydd Iesu, fel oedd yr alwad i ddod yn briod i Isac. Chi yw Rebeca. Gawn ni edrych ar y Comisiwn i ddechrau te. Nawr oedd na bellter i deithio ond oedd e. Oedd Abraham yn benderfynol o gael gwraig i Isac o bellter, o wlad Haran, ac nid o wlad Canan, lle oedden nhw'n addoli duwiau eraill wrth gwrs, ond o'i deulu estynedig. Ond oedd hyn wrth gwrs yn golygu teithio, tua 500 milltir bob ffordd. Oedd tipyn o bellter rhwng Abraham a'i deulu. Ac mae hwnna'n ddarlun bach pwysig i ni nawr. Mae'n ddarlun ohono ni yn ein pechod, ein cyflwr naturiol ni, i ni'n bell oddi wrth Dduw. Wedi cael ein pellhau oddi wrtho fe oherwydd gwrthryfel ein pechod. Dyma chi adnod gan yr Apostol Paul yn Effesiau 2 pennod 13. Ond yn awr yng Nghrist Iesu, yr ydych chwi, a fi unwaith ymhell, wedi eich dwyn yn agos trwy waed Crist. Chi'n gweld yr efengil Iesu Grist, aberth Iesu Grist, sy'n dod â ni o fod yn bell i fod yn agos. Mae pechod yn ein pellhau ni felly, yn ein perthynas ni a Duw. Ydych chi'n ymwybodol o hynny heddi wrth rando? Wyt ti'n ymwybodol o bellter oherwydd anwybodaeth? Wyt ti'n gwybod fawr am Dduw? Na dwi ti ddim yn adnabod Duw. Dwi ti ddim yn clywed ei lais. Dwi ti ddim yn ei weld trwy ffydd na ei brofi yn dy fywyd. Dwi ti'n bell a dyna'n cyflwr naturiol pan ni'n dod i'r byd yma oherwydd ein pechod. Ac yn wahanol i Rebeca, mae pob darlun yn cwmpo wrth gwrs, yn wahanol i Rebeca, dyn ni ddim yn bert chwaith yn ein pechod. Mae'n pechod yn gwneud ni'n aflan ger bron yr arglwydd. Ac eto, mae'n ein caru ni. Ac oedd Abraham yn fodlon ac yn benderfynol o anfon ei was bob cam. Ac mae'r efengil gyda ni heddi yn ein gwlad ni. Mae gyda ni nawr trwy'r cyfryngau digidol yma. Pam? Sut mae hynny'n digwydd te? Wel, mae'r arglwydd yn fodlon ymestyn, chi'n gweld, trwy'r pellter i alw pobl, i alw pechaduriaid, i droi nôl at Iesu Grist. Hefyd, mae Duw y mab wedi dod yn ddyn, wedi dod bob cam o'r nefoedd i'r ddeiar, un deiar ni, i fod yn ŵr priod yw bobl. Rhai sy'n credu ynddo fe, wrth gwrs, i caru nhw, i cadw nhw, a i gwneud nhw yn brydferth yn y pen draw. Eto i gyd, oedd na bellter, ond oedd y wraig i ddod o deulu estynedig Abraham. Oedd na berthynas hefyd yn dod e. Ac ein bod ni yn syrthiedig, i ni'n bobl syrthiedig, ydyn ni ar goll yn ein pechod, ond i ni'n dal i fod yn rhai sydd wedi ei creu ar lun a delw Duw. Ac mae'r arglwydd yn fodlon ac yn awyddus i anfon ei eglwys, ei bobl, ei was, at bobl o bob llwyth, o bob gwlad, o bob iaith, a phob cenedl, pob lliw a llun, chi'n gwybod? Dyma beth mae Rhufeiniaid 1:16 yn dweud wrthon ni.
Nid oes arnaf gywilydd o'r Efengyl, oherwydd gallu Duw yw hi, ar waith, yr iachawdwriaeth i bob un sy'n credu. Yr Iddewon yn gyntaf, a hefyd y Groegiaid. Dweud mae'r apostol Paul bod yr Efengyl yn bwerus i achub pobl o bob math, o bob cefndir, o bob tras, ond iddynt gredu ac ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyma ni'n darllen wedyn yn y llythyr at yr Hebreaid, pennod 2, adnod 16, yn sicr gafael y mae yn nisgynyddion Abraham, ac nid mewn angylion. Felly, nid neges i angylion yw'r Efengyl, ond i ddynion, i'r ddynoliaeth. Pobl fel Abraham, pobl sy'n credu Duw, ac yn credu'r Efengyl ac yn ymateb i hair Duw. Ac felly, mae'r gwas yn cael ei gomisiynu, ond yw e. I waith i ddyletswydd yw galw ar ferch o deulu Abraham i ddod i Ganan yn wraig i Isac. Nawr, doedd ddim yn gyfrifol am yr ymateb. Hi oedd yn gyfrifol sut oedd hi'n ymateb. A hefyd, doedd ddim i fod i fynd â Isac at ei hun. Ydych chi sylwi hynny yn y darlleniad? Dim ar unrhyw gyfri oedd ei fynd â mab Abraham yn ôl i Mesopotamia. Ac mae yna neges fach bwysig i ni fel Eglwys Iesu Grist fan hyn. Ein gwaith ni yw galw pobl i ddod o ble ma'n nhw at yr arglwydd Iesu Grist. Does dim hawl gyda ni i newid yr Efengyl, i newid neges yr arglwydd Iesu, na newid beth mae'r Beibl yn dweud amdano fe i siwtio rhywun arall. Mae rhai yn cael eu temtio i newid yr Efengyl i siwtio'r oes. Dyn ni ddim i fod i wneud hynny. Allwn ni ddim wneud hynny. Dyw i ddim yn Efengyl wedyn o gwbl. Allwn ni ddim symud y geni gwirthiol. Bod Iesu Grist yn dduw yn y cnawd. Allwn ni ddim symud y groes, y neges ganolog, bod wedi marw i gymryd melltith ein pechod ni a llyd Duw yn ein lle ni. Nid jyst i roi rhyw esiampl moesol o gariad, dim o gwbl. Mae wedi cyflawni gwaith pwysig o dalu pris ein rhyddid ni oddi wrth ein pechodau. Allwn ni ddim newid na symud yr atgyfodiad corfforol y trydydd dydd. Allwn ni ddim newid pethau oherwydd anghrediniaeth ein hoes ni. Allwn ni ddim newid geiriau a phwyslais Iesu Grist ar ei fuddod i'w orchmynion i fuddod i holl air Duw ar gyfer ei bobl. Dyna beth yw disgybl un sy'n ei fuddhau wrth gwrs yw holl orchmynion. Allwn ni ddim newid telerau yr Efengyl. Mae rhaid edifarhau am ein pechod. Mae rhaid troi. Mae rhaid dod yn ddisgybl llawn i'r arglwydd. Ein gwaith ni yw arwain pobl i ildio eu hunain yn llwyr i'r arglwydd Iesu, heb ddal yn ôl. Ac wrth gwrs, y gwas heddiw nawr yw pobl yr arglwydd, Eglwys Iesu Grist, y gweinidog, y pregethwr, Cristnogion yn eu tystiolaeth, yn eu bywydau o ddydd i ddydd, a chyda'r ysbryd glân hefyd. Mae'n bwysig iawn i ni gofio hynny. Cafodd ef ei anfon, wrth gwrs. Oedd yr arglwydd wedi addo bydde fe'n dod. Gafodd ei anfon ar y Pentecost a'i roi i fod gyda nhw. Dyma sut oedd yr arglwydd yn gallu dweud, wele rwy fi gyda chwi bob amser trwy ei ysbryd, trwy y diddanydd arall. Yw nerthu nhw i gyhoeddi
gair ar efengil gyda nerth oedd y tu hwnt iddyn nhw, wrth gwrs. Nerth goruwch naturiol. A mae hynny yn hanfodol i ni heddiw hefyd, bob amser. Wel nawr te, beth am genhadaeth y gwas? Oedd gwas Abraham yn esiampl wych i ni o fod yn weision ffyddlon. Oedd e'n rhoi blaenoriaeth llwyr i'w gomisiwn, heb wyro o gwbl. Pan mae'n cyrraedd nachor, mae'n gweddio am arweiniad, mae'n pwyso ar yr arglwydd, ac wedi cael derbyniad a gwahoddiad i di Bethuel. Chi'n cofio, o'n nhw'n cynnig bwyd, rhoi bwyd o'i flanau, ond doedd e ddim am fwyta hyd yn oed cyn mynegu ei neges, a gofyn am ateb yn syth. A beth ych chi'n gweld yw yr elfen yma o frys i gyflwyno'r neges a chael ymateb. A mae eisiau ni gofio hynny hefyd. Mae'n ddydd gras heddiw, ond mae amser yn mynd yn gyflym. Mae bywydau pobl yn mynd yn gyflym, a mae'r arglwydd yn dod yn ôl. Mae'n aflaenoriaeth gyda ni yn ein comisiwn. Mae rhaid ni ganolbwyntio ar alw pobl at yr Arglwydd Iesu, i ddod yn ddisgyblion, i ddod yn rhan o'r briodferch yma, mewn cyfamod cariadus gyda'r Arglwydd Iesu, ein prynwr. A mae rhaid pwyso ar bobl i ymateb nawr wrth gwrs. A mae rhaid ni gofio hefyd, doedd y gwas ddim yn gyfrifol am ateb y ferch. Ei gyfrifoldeb oedd cyflwyno y neges yn glir ac yn iawn. A dyna'n cyfrifoldeb ni fel pobl yr arglwydd heddiw, fel Eglwys Iesu Grist, cyflwyno'r neges fel i ni wedi ei chael hi yn y Beibl, un hoes ni, a gadael yr ymateb iddyn nhw. Gan weddio am arweiniad a nerth ac eneiniad yr ysbryd glân ar ein tystiolaeth ni. Ac ych chi'n gweld fel mae'r gwas yn cymeradwyo Abraham ac Isaac. Dyw e ddim yn just yn dweud, o, mae yna berthynas i ti draw yn Canan a mae gyda fe fab, ti moyn dod a'i briodi fe. Nid fel yna, mae'n ei roi nid rhyw ffeithiau moel fel yna. Mae'n cymeradwyo Abraham, fel mae Dyw wedi fendithio fe, pa mor gyfoethog yw e, a fel bydd yr holl gyfoeth yn dod i'r mab, Isaac. Ac wrth gwrs, yn gwaith ni heddi yw cymeradwyo yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n gwneud hyn trwy beth mae'n dweud, ond mae'n gwneud hyn hefyd, chi'n cofio, gydag anrhegion. Rhyw arwydd o gyfoeth mawr Abraham ac Isaac. Mae'n rhoi modrwy, mae'n rhoi dwy freichlled i gychwyn, a mae yna ragor wedyn ni, tlysau o arian ac air a gwisgoedd. A dyma chi beth hyfryd. Chi'n gweld, doedd e ddim yn twyllo, doedd e ddim yn gor-ddweud. Beth oedd e'n dweud? Mae'n feistr i yn gyfoethog iawn. Bydd i di byth mewn eisiau, os wneud i ddod yn wraig i'w fabe. Dyma cwpl o bethau, just fel arwydd, just fel esiampl i ti. Ond mae yna ddigonedd. A mae rhaid i ni wneud yr un peth, wrth gwrs. I atgoffa pobl, neu dweud wrth bobl, am yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n dduw ac yn ddyn. Eiddo'r arglwydd y ddeiar a'i chyflawnder. Fyddi di byth mewn gwir eisiau wrth ddod at yr arglwydd Iesu. Gallwn ni fod mewn eisiau corfforol am gyfnodau, gallwn ni fod mewn clodi, ond dim mewn gwir eisiau, oherwydd mae e gyda ni, fel priod, hoff a ffyddlon. Fe sy'n cynnal popeth, yr holl fyd, yr holl fydysawd, gyda gair ei nerth, neu gyda'i air nerthon.
A gallwn ni ddweud wrth bobl, a gallwn ni ddweud nawr, mae pob cynhaliaeth wyt ti wedi gael eriod yn dy fywyd yn dod oddi wrth yr arglwydd. Yn dod oddi wrth yr Arglwydd Iesu, mab Duw. Pob rhodd, pob trigaredd, pob bendith, pob dawn, bywyd, anadl, teulu, cartre, ffrind, cymdogaeth, pob mesur o iechyd, popeth. Mae e mor gyfoethog yn ei gynhaliaeth, yn ei drigaredd. Ac o droi ato fe, fel ein harglwydd a'n priod, gawn ni brofi llawer mwy. Gallwn ni sôn wedyn am gyfoeth ei gariad. Yn gadael y gogoniant, i ni wedi cyfeirio ato nawr. Gadael gogoniant ac ysblander y nef i ddod i'n deiar ni. Gwisgo cnawd fel ein cnawd ni. Bod dim cwilydd arno fe ein galw ni'n frodyr, dod yn un ohono ni. A cofiwch, oedd hwnna'n broses ddi-droi nôl. Mae e'n ddiw ddyn nawr, am byth. Oedd e'n dod i fyw yn ein plith ni, heb echod, i farw drosom ni, i aberthu ei hunan dros ei bobl, dros bechaduriaid, cymryd ei cosb a llyd Duw yn ei lle nhw. Mae wedi atgyfodi i'n gwneud ni'n iawn gyda Duw, i'n cyfiawnhau ni. Mae wedi esgyn i'r nef i bledio ein hachos ni, i baratoi lle ar ein cyfer ni yn y gogoniant. A mae'n dweud, mae'n addo, ac mae wrth gwrs, yn glynu hunan wedyn wrth ei bobl mewn cariad. Pob un sy'n credu ac yn ymddiried ynddo fe, fel na neb ei gwahanu nhw. Nes i ni fynd ato fe yn y pen draw yn saff. Mae'n glynu wrth ei bobl fel superglue. Mor bwysig yw e i ni gymeradwyo yr Arglwydd Iesu. Mor bwysig yw e i ni fel i bobl i fyfyrio arno fe. Myfyrio ar ei gariad, myfyrio ar ei berson, myfyrio ar ei waith. Chi'n gweld gwaith hyfryd yr ysbryd glân, rhan fawr o'i waith yw tywallt y cariad yma ar led yn ein calonnau ni. Ac wrth gwrs, mae'n debyg o wneud hynny fwyaf i ni'n myfyrio, mwyaf i ni'n edrych, mwyaf i ni'n syllu ar yr Arglwydd Iesu. Meddyliwch wedyn am gyfoeth ei gydymdeimlad. O ddod yn ddyn, mae e'n deall gwendidau y natur ddynol, cyfyngiadau y natur ddynol. Oedd e'n ddibechod wrth gwrs, ond mae'n gwybod am y gwendidau. Mae'n gwybod beth yw poenau bywyd. Mae'n gwybod beth yw cael ei fradychu, mae'n gwybod beth yw cael ei siomi a'i wrthod. Mae'n gwybod beth yw dioddau corfforol. Mae'n gwybod beth yw proses marwolaeth. Beth ddigwyddodd ar y groes, ac oedd e'n gwybod ymlaen llaw. Gan paratoi ar gyfer hynny. Mae'n gwybod am ein temptasiynau. Mae wedi demtio yr un modd â ni, yn gwmws fel ni. Ond heb bechod, wrth gwrs. Mae'n deall beth yw temptasiwn. Mae'n deall beth yw twyll a dichell. Pa mor slei yw Satan. Ond mae wedi gwrthsefyll. A mae'n addo i nerthu ni i wneud yr un peth. A mae'n addo bod gyda fe ffynon i ni, chi'n gweld. Achos ei farwolaeth ar y groes, mae yna ffynon i'n glanhau ni pan i ni yn llithro, wrth gwrs. Pan i ni'n gorfod cyffesu ac edifarhau, wel, mae yna ffynon i'n glanhau ni. Glanhau'n cydwybod eto i'w fwynhau a nesau ato fe trwy ei aberth gorffenedig. Ac wedyn gallen ni sôn eto am gyfoeth ei ras. Gras Duw yn Iesu Grist, bod e'n rhoi i ni beth i ni ddim yn heiddi. I ni cael beth mae Iesu Grist yn ei heiddi. A mae e di derbyn ar y groes beth oedd ni'n ei heiddi. I ni meddwl
oedd gwas Abraham nawr wedi dangos y dillad, a wedi cyflwyno a rhoi y dillad hyfryd yma. A mae'r Arglwydd Iesu yn dweud bod ganddo fe ddillad gwyn, dillad nefol pyr, i guddio gwarth ein noeth ni. Na chi ddarlun bendigedig o'i ras i ni, pan ni'n dod i gredu ynddo fe. Mae'n ein gwisgo ni yn ei gyfiawnder ei hunan, i guddio'n beiau. Ac felly ni'n cael dod at Dduw, ni'n cael ein croesawu fel petai dim pechod yno ni, trwy gyfiawnder Iesu Grist. Ond hefyd mae'n addo ein sancteiddio ni tu fewn, yn perfeithio ni, ein puro ni, rhoi calon newydd i ni. Mae'n addo ein prydferthu ni gyda'i ras, chi'n gweld? Mae'n addo cynhyrchu prydferthwch nefol yno ni, a mae'n dechrau nawr yn raddol. Ac i ni'n cael rhestr o ffrwythau yr ysbryd glân. Y ffordd mae'r arglwydd yn ein newid ni ac yn ein prydferthu ni. Bod ni yn dangos cariad, fel ei gariad ef, tuag at ein gilydd, fel brodyr a chwiorydd yng Nghrist, tuag at ein cymdogion, tuag at ein gelynion hyd yn oed. Bod ni'n mwynhau llawenydd, bod ni'n llawenhau yn yr arglwydd, bod ni'n cael ysbryd bodlon a hapus yn yr arglwydd. Gweitha'n hamgylchiadau yn aml iawn. Bod ni'n dod i fynegu ac i fwynhau tangnefedd. Heddwch y nef yw hwnna. Heddwch nefol sy'n ein cadw ni rhag gofid a phryder ac ofn. Mae'n rhywbeth hyfryd i ni, ac mae'n rhywbeth hyfryd sydd yn dystiolaeth i eraill hefyd. Achos i fod gyda ni. Tangnefedd, heddwch y nef. Wedyn, goddefgarwch. Bod ni'n amyneddgar iawn ac yn oddefgar gyda sefyllfa anodd falle, amgylchiadau anodd, weithiau, pobl anodd. Bod ni'n dangos caredigrwydd, mwy a mwy wrth gwrs, fel i ni wedi ei dderbyn ganddo. Bod ni'n dangos daioni. Hynny yw bod ni'n llawn gras wrth gwrs, bod ni'n rasol, bod ni'n drigarog, fel i ni'n byw ar drigaredd a gras. Bod ni'n mynegu ffyddlondeb, bod ein ffydd ni yn yr arglwydd a'r waith, ac yn dal ati, ac yn dyfal barhau, yn dal ati, o gyfnod i gyfnod, o dymor i dymor, o ddydd i ddydd. Bod ni'n mynegu addfwynder. Hynny yw bod ni'n fodlon i gael ein harwain a'n tywys gan yr arglwydd yn ein bywyd lle mae e'n gweld yn dda. Nid ein trachwant ni i benderfynu ble ni'n mynd, beth i ni'n neud. Neu syniadau'n hoes na, bod ni'n fodlon i'r arglwydd i'n harwain i'n tywys ni. A bod hynny wedyn yn arwain at agwedd o dynerwch a thiriondeb at eraill, addfwynder wedyn ni tuag at eraill wrth gwrs. A hunan ddisgyblaeth. Bod ni'n cael gras i ddechrau meistroli yr hunan, nid i wasanaethu'r hunan. Mae gyda fe gyfoeth o ras. I'n gwisgo ni ei gyfiawnder a'n prydferthu a'n sancteiddio ni erbyn dydd Iesu Grist. Sneb yn debyg chwel i'r arglwydd Iesu, sneb yn cymharu ag e. Ar 10,000 y mae'n rhagori wrth rychau penna'r byd. Pwy arall byddai'n fodlon gwneud hyn i ti? Pwy arall sydd yn dy garu di ac yn addo dy garu di fel hyn? Neb wrth gwrs. Ac wedyn i orffen, i ni'n cael ymateb Rebeca. Ac i ni'n meddwl nawr, heddi am y sawl sy'n clywed yr Efengyl, ond sydd heb eto gredu. Sydd heb eto blygu glin i'r arglwydd Iesu a dod yn ddisgybl llawn iddo fe. Wel, mae hi a'i theulu yn gweld bod Duw ar waith fan hyn. Sy'n byd allwn ni ddweud? Mae Duw ar waith.
Nawr te, beth amdana ti sy'n gwrando heddiw? Alli di glywed llais yr arglwydd trwy'r neges yn dy alw di heddi? Alli di weld llaw Duw yn y ffaith bod ti'n clywed y neges yma nawr? Ac yn yr amgylchiadau sydd wedi dod ati i fan hyn nawr, ac yn dy fywyd ar hyn o bryd, alli di weld bod Duw ar waith. Alli di weld rhywfaint o brydferthwch a gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Wel, sut alli di wrthod gwaith ei law e? Sut alli di wrthod ei alwad e ar dy fywyd? Beth ni'n darllen am Rebeca? Aeth yn syth. Yn syth. Oedd y teulu wedi gofyn am gael ei chadw hi am o leia 10 diwrnod. Cael fferwelio, wrth gwrs. Ond dyna chi amser peryglus. Gallai nhw newid i meddwl, chi'n gweld. Ond mae hi yn fodlon gadael yn syth y bore nesaf. A does dim byd i'w ennill os i ni'n gohirio dod at yr arglwydd Iesu fel ein gwaredwr, ein ceidwad, ein harglwydd, ein priod. A dweud y gwir, mae'n beth peryglus iawn i'w wneud. A chafodd hi ddim i siomi. Mi gafodd hi ei ffriod, mi gafodd hi gartre, mi gafodd hi blant, mi gafodd hi ddigonedd wrth gwrs. Mi gafodd hi etifeddiaeth pobl Dduw. A dyna gei di yn Iesu Grist. Ac wrth ddod i berthyn i'w bobl ef. Wel, i ni'n diolch i'r arglwydd heddiw am ei air, am ei gynllun i gael briodferch i'w fab. Bod i bobl fel briodferch cael ei pharatoi ar gyfer dydd priodas yr oen yn y nef. A'r bobl yma'n dod o blith pechaduriaid y ddeiar. Diolch am ei gomisiwn i ni sydd yn credu nawr, i fod yn rhan o'r gwaith. A galw eraill, galw rhagor, i ddod yn ddisgyblion i'r arglwydd Iesu. I ni'n gweddio heddi am ras, i gadw hyn yn flaenoriaeth, fel eglwysi, fel pobl yr arglwydd, ac yn fater bris, mae'n elfen o fris yn y mater. Diolch bod yr arglwydd wedi addo yr ysbryd glân i ddod gyda ni, i nerthu ni, i wneud ein cenhadaeth yn llwyddiannus, i'n harwain ni at ei bobl a dod â nhw at yr arglwydd. Diolch bod y gwahoddiad a'r alwad yma yn dal heddi. Ac i ti sydd yn gwrando, os wyt ti heb gredu eto, beth am ddod nawr? Pam na wneud i ddim troi heddiw? Heddiw yw dydd iachawdwriaeth, nid fori. Paid â gohirio, paid â ffendroni. Deren nawr i berthynas a chwlwm o gariad gyda Iesu Grist. Cwlwm, cyfamod, fel perthynas priodasol fydd yn para byth. Amen.